Inggih, suksma, inggih galah sané katiba ring titiang, titiang Kadek Santika saking Panji. Wantah saking meled manah titiang, jagi nakénang indik. Napi mawinan sakadi krama ring Pasek, sumangdéné ritatkala pangabénan harus nganggén Ida Pandita Empu. Niki sané pertama, sané kaping kalih, niki titiang naenin cerita. Yén ritatkala pangabénan nénten naenin tirta upasaksi saking Prajapati muang ring dalem, kabaosang indik upacara ngabén nénten puput. Sedangkan puniki kan dané Guru Jero wau sampun ngraosang indik karma pala, karma palané punika sané prasida pacang nganter ka Surya Loka, nggih, suksma. Swastiastu. Tiang didorong untuk bertanya lagi. Cuman tiang ada yang menanya di lapangan, maka tiang tidak berikan jawaban. Apakah karena tiang mudeng putih dan sebagainya? Yo, sira sih sepatutnya sané dados ngalianang tirta pengentas. Kita niki tahun ini. Tiang jawab pada waktu itu, sinampura ping banget, karena bukan ranah tiang ini memberikan jawaban, ten patut titiang nyobiahang mungkin, titiang jagi ketakenang. Nah, niki mungkin Guru Jero sedikit memberikan gambaran, mangda wénten bénjangan titiang yang sepat siku-siku. Asapunika niki, nggih, suksma. Niki wénten tambahan kidik saking tiang. Niki indik petulangan, Guru Jero. Kan wénten petulangan sané nganggén banténg. Yén sakadi ring walaka indik warnan lembu punika indik petulangan sapunapi, taler yéning indik ida-ida nak lingsir sané sampun sujati sapunapi indik warnan lembu punika. Nggih, suksma. Nggih, Guru. Niki indik pangabénan Atma Wedana yang tertarik niki. Diwau wénten istilah munggah don bingin, ancak bingin. Wénten suksmana nika, Guru. Tiang polih matakén ring semeton tiang taler, nah, semula kéto uli nyimaluan, kénten manten tiang polih jawaban, Guru. Tiang nunas mangkin yén wénten suksmana. Nggih, suksma. Wénten upacara nggih, ngeninin panca yadnya, utawi yang paling utama puniki upacara pitra yadnya. Napi harus puniki nganggén empu? Empu. Oh, Ida Sulinggih. Nggih. Ya, nggih. Raris, ritatkala nglaksanayang upacara adiwi taler utawi pangabénan, wajib napi ten niki anggén tirta pasaksi saking Prajapati utawi dalem. Nah, nika, yéning ten nganggén nika kocap upacarané tidak muastu puput. Nah, wau nyambung malih niki pertanyaannya Agung wau niki, indik petulangan. Jadi lembu utawi banténg sané kanggén niki tulangané, nah, nika indik warna puniki. Nggih. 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 Punapi warnané yéning pandita utawi pinandita, yén ida lebar punika, napi warna petulangané iraga walaka sapunapi. Nah, niki becik pisan. Raris kaping kalih, nah, niki wénten tetakén, sira sané patut ngaryanang tirta pangentas niki. Nggih. Tatkala wénten upacara adiwa-tiwa niki, nggih, wénten tinggal sareng. Ah, niki nglantur puniki indik pamargin Atma Wedana. Wau akidik sampun taler kasinggung ring narasumber puniki, ngeninin indik munggah don bingin puniki. Nggih. Napi punika suksmane? Nggih. Nggih. Ah, punika sané prasida aturang titiang indik pitakén semetoné, terus dawis. Pertama, kenapa, apa harus nganggén empu, kan gitu nggih. Nah, niki, yéning secara umum niki kan Kalau sudah yang bergelar nika pendeta, siapapun boleh, wenang, gitu. Nah, mangkin riki iraga nguna dika wiwéka. Kenapa? Kenapa yén iraga pasek harus diharapkan memakai empu? Karena ada persoalan, sering ada persoalan. Ketika iraga ngabén niki kan satu, pelaksanaannya harus sesuai dengan aturan sesana di bisama. Yén nganggén anak lén, pertanyaan yang mungkin muncul, apakah Betara Kawitan kita mau dipanggil? Nah, ampura niki tidak mendiskreditkan yang lain. Kadang-kadang di sekala niki kan ada pendeta niki tidak mau duduk dengan nak lingsir kita, kan gitu. Kita bukan fanatik sebenarnya, tapi itu persoalan yang memunculkan. Duduk saja secara sekala tidak mau, apalagi manggil Ida Betara Kawitan. Berarti kita berupacara itu tidak disaksikan oleh leluhur kita Betara Kawitan. Itu salah satu anunya. Nggih. Kemudian tirta. Kalau ngabén itu sebenarnya tirta-tirta ané tunas uli Hyang Widi, anggaplah dari Lempuyang Luhur, Penataran Agung Besakih sampai ke Kahyangan Tiga nika dari Tuhan dengan segala manifestasinya. Nika tirta restu utawi pesaksi. Nika mengarah ke tradisi nika. Lamun kita awig désané nika durus margiang. Karena itu pesaksi. Yang kedua, saksi dari leluhur. Karena kita pasek mungkin dari Ida Betara Kawitan uli Lempuyang Madya sampai ke Pedarman Catur Parhyangan nika, nika saksi dari leluhur. Tirta pamuput, yén sampun menggunakan sulinggih, Ida ngarga di tempat. Ada dua jenis tirta. Tapi yén cari maluan nika kan sering menggenep semacam tirta tunasa di pura nika nganggon napi-napi, anu nika misi ané sujang nika. Tapi ketika nyalanang nika amburadul. Nah, sehingga tiang sering sarankan begini. Yén nak ngabén napi luriannyané. Macam kuda lakar nganggon tirta. Dalam keadaan tenang nika pun génang wadah. Cén lakar majalan to malu. Payuk pun ané gedé anggén. Nomor 1, nomor 2 to. Jeg, kan dalam keadaan tenang. Biasanya tiang perhatikan ten tiang kundangan di satu tempat. Tirtané jeg satu asagan penuh. Oh, misi label bin saja. Tapi ketika menggunakan jeg sing karuan cén kadén malunan, manggun cén kadén durian gitu lah. Nah, niki perlu tunasin kén Ida sané muput. Biasanya yén yadnya sané gedé nika ada sang yajamana nika ada dua. Yajamana dalam artian yang ngelah gaéné, yajamana nika sang sulinggih sané ngajegang. Jadi komando. Mepang maguru abesik. Niki komandoné niki dan anuang nika. Tutang gitulah kasarnya. Sehingga yadnyané nika betul-betul memargi. Gitu. Nah, raris niki jero tirta sira sané berhak, sané patut Petulangan niki. Ngarga tirta pengentas sulinggih. Sulinggih. Nggih. Petulangan nika yéning sang maraga pandita niki tiang klarifikasinya. Kita di Pasek sampun nika ini ke Ida Wéda. Karena kata sulinggih nika sudah dirubah, disempurnakan melalui Mahasaba nika pandita, diganti dengan pandita. Jadi kita di Pasek sampunang malih ngraosang sulinggih kecuali kadong sapin nggih. Ida pandita kénten. Nggih. Nika sané sampun maraga pandita nganggén putih, sané walaka nganggén cemeng, hitam. Nggih. Terus munggah don bingin nika sebenarnya istilah lain dari nyekah, memukur, maligia sampai dengan ngeluwer. Nika jadi artinya penyucian. Karena nika kan tahapan. Ngabéné nika uli ngaskara sampai ngentas nika penyucian tahap pertama. Lalu nyekah niki penyucian tahap kedua. Karena yén cara anu anggon niki atma niki masih dibungkus oleh badan rasa, bekas-bekas perbuatan iragané. Melalui upacara nyekah niki malih disucikan. Tapi yéning mengacu pada Manawa Dharma Sastra bab 5 pasal 109, gitu. Nika, apa yang dipakai membersihkan? Tubuh dibersihkan dengan air. Yén déwéké niki monot, nika sabun, yéh anggon bersihin. Tapi atma nika, jiwa nika dibersihkan dengan tapa brata, ngeret indria di idupé niki patuté, gitu. Oke. Nah, sudah itu pikiran kita ini dibersihkan dengan kejujuran. Yén iraga biasa corah, misalnya mabelanja demen ngelamit, melanja di peken nyemak salak patpat, ngorang dadua, kénten. Kat kantongin dadua, agentong tunasang tirta pelukatan pembersihan, sing nyak ilang, tiang ten anti upakara niki, gitu. Karena bukan itu pembersihan anaké corah, kénten. Latihlah pikiran kita ini supaya menjadi orang jujur, gitu. Lalu akal kita niki, kecerdasan kita dibersihkan dengan pendidikan yang benar, pendidikan spiritual, gitu. Nah, nika jadi munggah daun bingin niki istilahnya penyucian. Kan suksemané nika penyucian, gitu. Nah, upacara niki, berupacara niki kan usaha manusia dan niki, gitu. Usaha manusia. Mudah-mudahan dengan usaha niki iraga sang upakara nika nyidang. Karena di dalam upacara nika ini penting gati nika adungé masama. Adungé menyama. Lihat pengabénan Pandu. Ketika Sang Bima kondén nyak nyakupang lima, atmané Sang Pandu sing nyak majalan. Blug-bluga Bima nak sing nyak nyumbah nika, déwa sing nyak sumbah. Gitu. Kénkén to jeri jini adi sing nyak pada, kéto dadiné Sang Bima. To artiné ba nyumbah kangguanga ba nyak majalan atmané Sang Anu. Gitu. Jadi adungé masemeton sumbah ané nomor satu iraga, doa iraga, dorongan nika gitu. Jadi yén iraga ngabénang anak lingsir misalnya ulian magerengan gitu, kadi rasa wadah tumpang selihur génang managa banda sedih sang upakara gitu. Nah, dian ja banten adulang misalnya, tapi yén adung pakedék pakenyung sentanané ngenang upacara, barangkali nika terimana gitu. Nggih. Nggih. Inggih, suksma atur titiang ring dané jero sampun puniki nyawis indik pitakén semetoné, minab puniki sampun tetuek ring sati puniki, ngeninin disami wau sampun nggih, ngeninin iki makéh pamargin indik atiwa-tiwa utawi pamargin pangabénan puniki. Iki penting sampun wau puningayang. Minab iki yéning wénten malih puniki semeton kari wénten unek-unek jagi mataken ngeninin kawéntenan disami. Inggih, saya bisa, icén galah malih asiki niki yén wénten. Malih asiki yén wénten mataken. Nah, nika, Guru. Nggih, belum boleh jawaban nika. Anu, Jan. Wénten suksemané nganggén don bingin nika. Ancak bingin ini. Nika pun karena ia lambang penyucian gitu. Oh, ngéten. Nggih. Jadi don bingin nika lambang penyucian gitu. Nah, nika di samping tradisi budaya terus sané wénten ring soang-soang désa gitu. Nggih, wénten sané nganggén karya sapunika gitu. Nggih. Nggih, Ida dané para semeton tiang sami, pamilet acara Dharma Wacana lan Dharma Tula puniki. Niki sampun becik pisan sakadi wau wénten respon puniki, ngeninin bisama, bisama duéné. Nggih, yén ten wénten puniki, wénten malih. Durusang niki, mumpung niki dané Jero Mangku Triwasa niki kantun seger pisan niki. Niki wali mangkin niki kesempatan niki kéweh malih galah kadi puniki nggih. Ah, niki terus, terus. Om Swastiastu. Inggih, ampura puniki titiang majeng ring Linggih Ida Bawati, titiang puniki kapaica galah. Taler puniki ring semeton dulang mangat sareng sami puniki, ampurayang puniki titiang jaga pacang taken. Sane takenang titiang puniki, majeng guru titiang mataken, indik meseh lawang nika. Duaning ring jaba niki sering tiang panggihin wenten sane meseh lawang, taler wenten sane nenten meseh lawang. Asapunapi pamargine nika? Asapunapi sami patut meseh lawang napi wenten dados sane nenten meseh lawang? Tur maning sane asapunapi patut meseh lawang, umpami wenten taler sane dados nenten meseh lawang, duaning niki mangda tinglas puniki, titiang puniki sering ring desa panggihin wenten meseh lawang, napi suksman meseh lawang punika, titiang nunas niki majeng ring guru, mangda titiang dados uning. Inggih, suksma wantah sakadi asapunika pitaken titiang, ampurayang. Secara arti kata dumun kan ngene nggih. Jadi meseh lawang niki meseh niki mesalin, lawang niki pamesuan. Nah, tapi yening secara tradisi gitu, limaluan ane kena upacara meseh lawang nika kan anake ane mati salah pati ngulah pati gitu yen maluan. Gitu. Nika lontare nika mangkin ampun ditafsir. Nah, sehingga mangkin ane mangge di parisada kena. Ten wenten anak mati salah pati ngulah pati. Sami kematian nika panggilan Tuhan, manut swakarmanipun kenten. Jadi yen maluan dugas idup maluan ten ngematiang anak, jani raga di mulike bisa matianga kenten. Nika nane. Sehingga mangkin karena istilah salah pati ngulah pati pemamita nika ampun ten ada jani patuhanga, berarti teorine nika kan gugur juga gitu. Sehingga tidak mesti gitu arane. Tapi sering nika, nah, nika nanti Ida Suliyeh takenin tunasin nggih. Nah, Ida sane ngamargiang nika, makanya tiang sering matur ring Ida para sulinggih. Apunapi antuk Ida para sulinggih mangda satu visi, satu misi sareng parisada. Karena yening titiang mangkin di parisada nyelasang sapuniki ABCD, tapi ketika berupacara nak Ida tura, yen Ida ten pateh kadi tiang, kenten. Nah, titiang boya ja harus pang beneh, tapi ngiring landasan sastrane rereh, kenten. Nggih. Tapi yening nika anggen bantang dumun di lontar nika setelah ditafsirkan, ndak ada. Dan secara umum nika ring Buleleng manten anake akeh meseh lawang, kenten. Tapi yen tiang demen ken tatu filsafat nika di idupe niki meseh lawang, kenten. Nika usaha yang aktif, kenten. Yen di matine mara meseh lawang, bahkan tiang takenin wenten nak nakenin kampung niki, "Pak, niki anak bumaan masuk agama len nika. Tapi mangkin kembali Hindu nika, nagih ngaben nika, Pak." Gitu. Mara petunangan nika, raos petunangan nagih ngaben nika. Nah, lamun keto sudi wadani masih kenten, kenten tiang. Bantel tiang. Mun yen anak idup sudi wadani kan misi maca panca srada. Men niki nak mati kengkenanga maca panca srada keto tiang. Tiang kene yang nyawab nika, puniki Pak, gitu. Yen Ida Sang Pradnyan ada nak nakonin sing jawab-jawaba, gitu. Petakon winanguna nyawab, gitu. Keto yen Ida Sang Pradnyan, tiang ten anak pradnyan, tapi tiang mangkin pantes nulad parilaksanan Ida Sang Pradnyan. Ten kejawab petakon Pak nika, tiang mangkin metakon ya Pak, gitu. Pak, ten nepukin nak meseh lawang, gitu. Sesai nika, gitu. Men nyen ane ngetok kelabange ento, gitu, tiang. Nika ane nyingal adegane nika tok-tok, nyen to, gitu nika. Tiang nika gitu. Ketoang be keketang tiang. Ketoang be keketang. Jadi ane ngosong adeg, ngogong adegane, nyangkol adegane nika lah tunden maca panca srada. Selesai. Ditulah kelusan Hindune, pang sing ten jeng orang tiang nyen tujuan menghalalkan cara kan gitu. Apang plong pikirane sing ada masa tungkakan gitu. Bo meseh lawang nih suba gitu, gitu. Tuh, ane nyingal adegane gitu. Telah ada ané matakon masih gitu loh. Tiang di Cupeké keselekanga, ngawag-ngawagin nyawa masih gitu. Dan nyak ngenain gitu loh. Gitu. Nika, Pak, nggih. Napi wajib meséh lawang, Pak? Nah, yén bagi tiang ten, gitu. Sebab ini, kalau dari segi yén bagi tiang, karena tiang demen kan tak filsafat kan, nggih. Di dupi niki meséh lawang. Cara ibusan tuh, yén lah dilekik dadiang déwék jemet. Gitu. Kemudian yang kedua dasarnya itu, be, karena di lontar ané ngorang salah pati ngulah pati, be, apusa nika, sing ada nak mati salah pati. Yén i maluan, anaké mati salah pati ngulah pati, anu, mara meséh lawang, amen nak mati biasa sing gitu, yén mara maluan. Gitu. Sehingga nika makada galang kenehé gitu, sing perlu lontarné ba ada. Sehingga lontaré nika mestinya ten praktikanga malih mangkin. Ditu ada catatan di Pusdok misalnya. Tahun ini sampai tahun ini begini pengamalan lontar ini. Setelah ditafsirkan, begini pelaksanaan. Ada catatan itu. Jadi, ané nika untuk ilmu murni, bukan untuk diterapkan, gitu maksudnya. Gitu. Ada catatan nika, gitu. Tapi ampura, Guru, ring di Désa Pakraman kan kari mangkin itu. Nah, nika kadang-kadang kan sing rungu atau sinduké bengkung nika sering. Nika, nah, nah. Nggih. Nika sering anu nih. Sinduké bengkung, gitu. Nggih. Yén caranya, sebab sapuniki sering nika, tiang waktu bapan tiangé ngalain, gitu nggih. Ten nunas tiang banten masalah, jeg genanga nika. Kadang-kadang kan kalau kita berpikir dari ekonomi, dadi terbayah nika, gitu. Karena nanti unsur ngabén nika pang ten takut iraga ngabén, unsur ngabén tunasang kén Sang Pandita, napi sih ané madan ngabén intinya sekali. Ané lénan nika kan uparengga. Pateh jak iraga yén ngantén nika, inti nika kan ada biakala, ada tataban. Tataban nika cukup prayascita manten. Amen ngidang ngaé ané gedénan, luung gati, kan, gitu. Nika intiné. Yén nak ngabén kan, napi orang nika tiang ten, urusan banten ten pati sekedar manten niki kan, Dios Kamaligi, Bubuh Wirata, Nasi Angkeb, Panjang Ilang kan nika intinya nika. Ané lian-lian nika uparengga bebungah. Nggih, nika. Di kesatuan tafsir wénten nggih. Hanya nika yang kesatuan tafsir amen perlu nyanan fotokopi tiang ngelah anu nika. Kang yang ngoréng muluk ngelingisin iba. Nggih. Nika anuné nika napi adané ada nika. Yén anak ngulah pati, ané madan ngulah pati, bunuh diri, minum racun, ngantungang iba tuh. Ada tambahan upakara tekén anak mati biasa nika pengulapan di tiga tempat. Di tempat kejadian, di perempatan, dan di cangkem sétra. Tuh dan tambahan upakarané karena patuh bejak anak mati gelem biasa gitu. Nika kesatuan tafsir. Amen perlu nika tiang ada apa nih nyanan fotokopi. Ten ané maksudang nika bukan upacara. Mesolahé ubah gitu maksud mesolah. Ya, nah. Ten nggih. Ané lada lekik dadiang nika jemet gitu nggih gitu. Nika meséh lawang. Nggih. Pang ten ngaé bekel di jalan. Nggih. Nika ané maksudanga penyucian aktif. Hanya déwéké bisa mersihin déwéké gitu. Jadi, yén tambahin wén tiang, nanti baca sareng-sareng pasal 32. Keluarga, semeton, nyama braya, kasihan, ané paling sayanga ketika iraga mati, antep-antepanga gidatné ngeling gerong-gerong kadi gelang-geliling. Tapi kesaktiané ia nyang idang atoang ngantek di pemunan iraga. Iraga majalan dinin. Oleh karena itu, di idupé niki alih kasihané né sejati, ané setia, ané lakar ngidang ngatoang ketujuan akhir gitu. Nyén tuh solahé melah kembali gitu kan. Nah, nika dén sebenarnya. pahala iraga dadi manusa nika, pasal 2 Sara Samucaya agetang idup dadi jadma. Pasal 3-né, yadiapin candala yoni tui kagengahina riambek, kéto. Nadian dadi anak pécéng pérot, agetang. Bandingan kén dadi céléng, dadi bangkung. Pidan ada bangkung baju rok. Kéto. Lacur-lacuran dadi manusa, Galungan Kuningan sing ngelah baju baru, banjarané lebihan ngelah maan badas nyilih. Itu keuntungan dadi manusa. Terus pasal 4, ruat ikang asuba karma, ri suba karma, palaning dadi buang. Kéto. Jadi keutamaan iraga dadi manusa ngidang nglukat solahé jelé, solahé pelih, aji solahé melah. Ento agetné iraga dadi lema, kéto. Nika pasal 4 Sara Samucaya, kéto. Nggih. Suksma aturang titiang ring dané mangku Windasa, narasumber wau sampun nyawis puniki indik pitakén semeton sareng sami. Minabang sareng sami sampun inglas puniki, napi sané sampun kodar wau, taler daging-daging bisama sané sampun kodarang puniki, mangdané inggih sareng sami prasida ngincepang. Nggih, yéning mangkin wénten galah, wénten madué buku bisama, iring mangkin wacén, nggih. Sampunang nika simpena bisamané puniki. Kadang-kadang kan kénten sampun madué nanging tengahné mawacén, titiang ampura niki, kan, kénten. Nggih, nah niki patut pisan iraga, nah niki sakadi tetujon iwau bisamané puniki, pinunas Ida Betara Kawitan sapunapi kawéntenan warih Ida puniki, ngancan lami puniki, ngancan nincap puniki kaweruhané. Nggih, peningkatan sumber daya manusia niki penting pisan puniki. Nggih, Ida dané sareng sami, santukan puniki nénten wénten malih sané matakén, indik pamargin darma telu puniki, minabang titiang sampun, nggih, sapunapi puniki masukan utawi pitakén-pitakén sampun sida titiang terima. Dumugi napi sané sampun katakénang wau taler sampun kacawis, prasida kaincepang. Inggih, Ida dané sareng sami, sakadi napi sampun kodar indik bisama puniki, titiang nénten malih puniki ngwalinin puniki, nggih, indik napi sané dados unteng daging bisama puniki, titiang ngwali wantah ngaturang parama suksma puniki antuk kaledangan karauhan Ida dané sareng sami, sané sampun puniki sareng sami becik pisan puniki, nggih, jadi nyarengin acara puniki, dumugi nglimbak puniki ring semeton sareng sami sampun mangkin polih, nggih, penjelasan saking panglingsir duéné, sané sampun wau ngwedarang indik bisama, durusang puniki kalimbakang malih ring keluarga, nggih, kadi wau indik napi, indik petulangan, indik pamargin atiwa tiwa, napi malih wau indik pamargin meseh lawang puniki penting puniki. Nah, dumugi ring ida-ida para sulinggih sareng sami, utaminike para sulinggih ring Pasek puniki, mangda prasida menyamakan persepsi istilahnya niki, mangdane semeton utawi umat Hindu, umat Hindu niki secara umum niki mangda ten bingung sekali wau, nggih. Nah, niki titiang. Mawali titiang aturang ring ida dane sareng sami para pamilet acara Dharma Wacana lan Dharma Tula puniki, titiang pinaka pangenter acara, mawali nunas pangampura banget. Yén wénten kekirangan titiang, kenametan titiang, taler tetelonjokan titiang matur-atur, lugrayang titiang nunas pangampura. Untuk punika acara Dharma Wacana lan Dharma Tula puniki jagi puputang titiang ngaturang parama santi. Parama santi kawitin. Om Santi, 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 Om. Inggih, suksma.